nata karon diri sa Sabang, diri sa may San Pedro, Cantilan, Surigao del Sur. May mga fans na to karon diri ah. Ay mo gaulaw. Vlogger ito. Tapos ko dito. Lumba ni dagan. Bring me challenge diri sa Purok Size, Barangay Sabang, San Pedro. Ay ka. Shout out Dolay. Sticker ako dolo. Di mo mahay vlog ha, paki-support. Wahay. Wahay, dari. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Tanan na diri ah. Apil. Oh, mano? Final na. Kailangan mo ko ano? Odong. Bring me odong. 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 Tara usindahan. Udong, mana nang udong? Tapok ini mga bata, tapok ni, oh, oh, nana, yun, nana winner, yun. Easy. Sticker. Dasar sticker. Oh, kada nila patay kuan papulo. Tapok. Ay, paingon dito. Oh, tara. Oh, dali ito, sticker. Shout out. Vlogger. Yun, shout out to your heart and yours to blame. Ay, Independence Day ba karon? Sticker. Kaway. Oh, pila. Hoy, paghinoy. Ora, pila. Ah, nanay mo. Isa kalin niya. Isa. Napunog na. Uy. Oh, dali, gawas na. Nanay mo. Ito gawas. Para maapod. Oh, kana. Oh. Dito gawas ito. Para apod din taran. Oh. Kuan JP tinuruta. Ang puto. Eh, nakapili ng baby boy ay. Ako na gato siki. Ang mga po ulang hot G talakson pag siki. Yan na. O to bring me in actually. Diyan nagkisake. Oh, na. Oh, shout out boss. Shout out. Sige. Oh, bahay na tanan na.